Fáilte go Búm Búm. Is mis Ruth agus inne bemmuid ag fólam chunas an chorp a úsáid mar chnág uirlis. Don cheacht seo ní bheith trealamh nó droma bit uait. Seo na trí a bheith inúsáid againn. Tosóig muid go mail dús. Anis, déanamh muid níos ceolmhara le búla bos sa bhreis an tríú lína, éist le seo. Chun a dhéanamh níos deacra dit féin, déan iireacht luas a chur leis. Nach bhfuil sé sin spríúil. Le roinnt cleachta an Rithim sin, beag tú iad ó chromadóir go lua.